Олоҥхо жанр быһыытынан саха фольклорун хаамай үрдүк чыпчаала буолар буоллаҕа дии. Онон олоҥхоҕо тиийиэҥ иннинэ аан бастаан бу тойуктаан, кэпсээнтээн хаҕаланыллар. Ол курдук миигин аан маҥнай кэпсээн жанрыттан дьарыктаан хаҕалаабыттара. Ол курдук оттон хаамай чугас уонна хаамай бу талааммын таба тайанан көрбүт ийэм буолар. Кини мин бастакы учууталым. Кини миигин аан маҥнай кэпсээн жанрынан үөрэтэн, остуоруйаттан, үгэттэн хаҕалаан үөрэтэн бу кэпсиирбин, кэпсиир дьоҕурбун хайыннарбыта. Түөрт саастаахпар ийэм тойук үөрэтэн хаҕалаабыта уонна бу төһө сөпкө үөрэтэбиний, сыыһа үөрэтэбин дуу диэн ол хаҕана РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх учууталыгар Дьөгүөр Михайлович Николаевка илдьэн дьэ бу тойукка дьарыктаан хаҕалаабыта. Ол кэнниттэн 2004 сыллаахха аны атын оскуолаҕа киирэн бараммын уопсайынан музыкальнай оскуолаҕа туохха дьарык фольклор халаатыгар дьарыктаммытым. Үөрэтэр кэммэр фольклор, саха фольклора улаханнык биллэ-көстө илик этэ. Инньэ гынан үөрэтэн бараммын сыыһа үөрэппитим буолара дуу диэммин оҕобун бу ити эппитин курдук Егор Михайлович Николаевка илдьэммин бэрэбиэркэлэтэ иппитим. Оттон Егор Михайлович Туойу илин эҥээрдии үөрэппит эбиккин диэн эппитэ, ол гынан баран туойуҕа сылдьар эбит диэбититтэн бу тылтан мин кынаттанан, бу кини дьиэтиттэн үөрэн-көтөн тахсыбытым. Уонна оттон дьэ оҕом туойар кыахтаах, ыллыыр кыахтаах эбит диэммин бу мантан мин улахан күүс-көмө ылбытым. Ол кэнниттэн оттон кинини Егор Михайлович постоянно дьиэтигэр да ыҥыраан уонна кружогар да ыҥыран бу детсад оҕотун иччийбитэ, кружогар иччийбитэ. Онтон бастакы хаҕаланыыбыт онтон хаҕаланан киирэн барбыта. Оттон ол кэнниттэн бу Егор Михайловичка кини хас ырыа аайы дьарыктанан оло тойук кистэлэҥэр, фольклор кистэлэҥэр аан бастаан кини онтон үөрэнэн хаҕылаабыта диэн этэбин. Эдэр исписэлиис Туяра Аркадьевна Андреева кини оскуолатыгар киирбитим. Ол онно фольклор араас жанрдарыгар дьарыктаан, аны олоҥхо үөрэтиэххэ диэн буолбута. Ол курдук 2004 сыллаахха аан маҥнай мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн республикатааҕы фестивальга кыттаммын олоҥхо диэн алыбыгар уйдаран саҕалаабытым. Дьэ онтон арый улаатан бараммын Никандр Прокопьевич Тимофеевка эмиэ дьарыктанан саҕалааммын кини эмиэ учууталлар учууталлара үрдүк таһымнаах уже олоҥхо дьиҥнээхтии олоҥхо толорооччу быһыытынан аны киниэхэ бөлөҕүнэн уонна биирдиилээн бу Кутана диэн Һиргэ мин бэйэм Элгээйигэ улааппытым, онно олорбутум. Онтон Кутана диэн һиргэ аҕам өрөбүллэрбэр уонна туох каникулларбар онно илдьэн киниэхэ дьарыктанаммын. Дьэ бу олоҥхо үрдүк таһымын билэммин, көрөммүн аны бөлөҕүнэн уонна соҕотохтуу толорор буолбутум. Билигин эһиэхэ кыра быһа тардаммын олоҥхоттон тойук туойум, чыычаах тойуга. Тирип, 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 Хатайын чалбанымайарын курдук хамсыр тэлэн харахтык хатан эрбие букатыр Сүрэхтэх бэргин сөрү тотон бэркэ булгайан иитэрэ Икки атаҕыс тэриэдэнэ илэ кэлбэт Ол тугуй диэтэргин алдьархайтан бырабыт өрүттэн өрүйбүт элбэт мэҥэбит уутун Абаһы бистэрэ урбалыы сылдьаннар уоран талан барбыттар Аны тууран айы сирин аттахкы алыкыдан букатыр сүтэн хаалбыт. Дьэрэ хатан рибиэ бухатыр. Орто дойду аймаммыт олоҕун быырга өрүттэн өрүһүйэргэ эн турунар болдьоҕуҥ уолдьан кэлбит. Эппиэт хоруй тылгын этэх соххун хайдаҕый? диэн. Элгээйигэ биһиэхэ Саһарҕа диэн куруһуок баар этэ. Ол куруһуокка маннык именно телевизоргэ маннык көстөр Элгээйи ТВ диэн каналлаах этибит. Ол онно Саһарҕа биэриигэ Эльвира Самуиловна культура туйгуна халайааччылаах. Ол дьарыктанаммын хаҕалааммын эмиэ бу телевизоргэ көстөргө, хаҥара үөрэнэргэ уонна уопсайынан бу остуоруйалары кэпсииргэ киниэхэ дьарыктаммытым. Мин санаабар бу табылламмын, наһаа үчүгэй учууталларга үөрэнэммин, туох баар бары өттүнэн дэгиттэр бу олоҥхо курдук үрдүк чыпчаалы тиийэрбэр кинилэр бары күүс-көмө буолбуттара диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна түгэнинэн туһанан махтанабын. 2001 2002 сыллардаахха тэһэп аан бастаан ийэм бөрө уонна куобах диэн остуоруйаны үөрэппитэ. Ону оннук туран эрэ ааҕабын. Наһаа уһун эбит бу санаатахха. Ону аан бастаан бу туохха сылдьаммын дьыссаат хаастаахпар, алта хаастаахпар үөрэппитэ. Онтон дьэ күллэринник диэн улуустааҕы күрэс баар этэ. Онно киирэммин кыттан хаҕалаабытым. Онтон эһиилигэр уже Хотугу сулус куонкуруска Хунтаар улууһугар били сүүмэрдиир туохха киирэммин, куонкуруска киирэммин аан бастакытын дипломант аатын сүкпүтүм. Ол тыл жанрынан. Ону дьоннор наһаа сөҕөллөр этэ, наһаа уһун диэн сөҕөллөр эбит, хайдах үөрэтэҕиний диэннэр. Отон ону десант хаҕан сылдьаммын суруйар ааҕар буолбутум. Ол иһин бэйэм били ийэм көмөлөһөр. Онно маннык хуруйан биэрэр. Ол онон көрөммүн бэйэм иллэҥ кэммэр дьарыктанабын уонна ийэм эмиэ маннык хатылатар буоллаа дии. Ол оннук хатылааммыт иккиэн үөрэтэн ол уһун баҕайынан кыттыбытым. Онтон эһиилигэр онтон куоракка ыытылларга тиийэн кэллибит. Онно лауреат үрдүк аатын үктүм. Дьэ, уонна үөрүүм муҥура суох. Наһаа астынным. Те бастаан дьэ тыл жанрыттан хаҕалаан баран аны тойугунан фольклор жанрынан кыттар этим. Аан бастаан мына 2008 сыллаахха ол туох Дети Азии буола турбута һэп ол кэмҥэ. Ол онно те гран-при буолбутум Хотугу Сулуска куонкуруһугар дьэ онно Татьяна Афанасьевна биһиэхэ туохха киир диэбитэ. Эдэр корреспондент быһыытынан телерадио академиябытыгар киирэҥҥин эдэр корреспонденнээ диэн ыҥырыыны биэрбитэ. Ол онно тутатына сөбүлэһэммин киирэммин аны эдэр корреспондент быһыытынан сылдьар буолбутум үөрэх туурдарыгар. Ону мин урут эрдэттэн билэр этим, көрөр этим. Тоҕо диэтэр, ийэм наар миигин радиоҕа ыҥыран ылан, телевизорга ыҥыран ылан этэр этэ. Дьэ, маннык эдэр корреспонденттэр бааллар, ону дьэ «Родной мой крайтан» хаҕалаан, мировая цивилизацияҕа тиийэ «Россия, матушка моя» үөрэх туурдарын телевизорынан ыҥыран көрдөрөр этэ. Уой, көр, бу оҕолор маннык сылдьаллар, маннык кэпсииллэр, маннык араас республикабыт муннуктарыттан бааллар диэн көрдөрөр этэ. Онно иһигэр наһаа астына саныыр этэ. Уой, онно баҕа санаалаах этэ кини. Мин оҕом хаһыын эбит эмиэ маннык улааттаҕына, маннык сылдьара эбитэ буоллар диэн. Ону миигин кэлэн ыҥырар буоллаа, ону мин көрөбүн, онно эмиэ кинини кытта тэҥҥэ ымсыырар буоллаам дии. Онтон биир үтүө сыл, ити 2000 сыллаахха аны бэйэм эдэр корреспонденынан киирэн хааллым. Ол курдук сыл аайы тоҕостоох кэмҥэ манна Дьокуускай куоракка сайын аайы кэлэммит кыттар буолбуппут, лауреат буолар буолбуппут. Онтон дьэ 2008 сыллаахха номнуо улаатан бараммын аны фольклор жанрынан Хунтаарга эмиэ сүүмэрдиир түһүмэххэ кытынным. Дьэ ол кыттаммын Гран-при аатын үктүм Сунтаар улууһугар. Ону бу һөҕүмэр туох буолбута, тоҕо диэтэр фольклор жанра улаханнык гран-прини ылааччыта суох этэ һэ. Ону наһаа ырыктык соһуйдубут, наһаа ырыктык үөрдүбүт. Дьэ ол кэнниттэн ол сайын манна тутатына куоракка киирэн кэлэммит кытынным. Эмиэ фольклор жанрынан кытынным. Дьэ уонна Гран-при үрдүк аатын үктүм. Наһаа ынырыктык үөрдүм, олох хайдах бу хотугу сулус курдук улахан куонкуруска кэлэммин маннык гран-при буолан хааллыбыный диэммин наһаа ынырыктык үөрдүбүт, олох оҕо киһиэхэ онно хаамай үрдүк үөрүү онно буолбута. Мин онно попуринан кыттыбытым, тойугунан кыттыбытым, онно хэбиэрэптии хыыйа тардыыны тойукка киллэрэммин таһаарбытым. Евдокия Петровна Кривошапкина эмиэ кини куруһуогар сылдьыбытым кыра кэмҥэ. Ол онно маннык айан тутан хоһоон айар этибит. Ол хоһоон айаммын эмиэ айар аартык диэҥҥэ уонна хотугу сулуска эмиэ аны хоһоонунан айан кытта сылдьыбытым. Ол онно эмиэ миэстэлэһэн турардаахпын. Ол курдук хотугу сулуска араас өттүнэн кыттаммын, араас номинацияларга кыттаммын бу миэхэ улахан төһүү күүһү бу Хотугу Сулус бэлэхтээбитэ. Күрэх аата күрэх, уонна оҕо дьон буоларбыт быһыытынан дьэ бу араас республика муннуктарыттан кэлэр оҕолордуун алтыһан сылын аайы бэйэбит бэйэбитин көрсөн билсэн уже оонньоон, доҕордоһон буоллаҕа дии. Ол оннук көрсүһэрбититтэн наһаа үөрэр этибит. Онно эмиэ биир Хотугу Сулус бэлэхтээбит доҕотторо, атастара эмиэ элбэхтэр этэ. Төрөөбүт дойдум быйылгы республикабыт 18 улуустарыттан, Дьокуускай куораттан уонна барыта 13 төгүлбүтүн мустан, Сахабыт сирин олохтоохторугар төрөөбүт кыраайбыт туһунан сырдатабыт. Полярная звезда – это мир, в котором мы живем. Это место, где мечты становятся реальностью. Это лучшее и высшее в сердцах каждого ребенка Якутии. Мин төрөөбүт кыраайым үөрэх тууруттан хагалаан хагаланна. Бу 2008 сылбыт. Онтон сылын аайы сылга иккитэ кэлэммит үөрэх тууругар сылдьар буоллум. Онтон 2010 сыллаахханы бастакытын Россия матушка моя уонна аан дойду цивилизацията үөрэх тура аны Франция, Германия курдук куораттарынан Евротурга аны бардыбыт. Дьэ, хаамай баҕалаах баҕа санаабыт ийэбинээн иккиэн тэҥҥэ баҕарбыт баҕа санаабыт дьэ онно туолбута. Билигин бэйэм экономист быһыытынан Якутск Экосети компанияҕа үлэлии сылдьабын. Ол гынан баран бу кэриспэндиэн быһыытынан үүнэн-сайдан улааппытым бэйэбэр олох туһалаах олохпор. Ол курдук саҥара-иҥэрэ үөрэнэргэ, дьону кытта кэпсэтэргэ, толлубат буоларга бу улахан хардыыны биэрбитэ. Аны 2009 сыллаахха Соҕуруу Кореяҕа барар буоллубут. Эми мировая цивилизация үөрэх туурунан оҕолору кытары аны онно бараҕын диэн буолла. Уай, онно үөрбүппүн, бу хаһан даҕаны киһи ол хаҕана улаханнык дьон эргэ сылдьыбат буоллаҕа дии соҕуруу Кореяҕа. Онон ой наһаа да үчүгэй кэмнэр сыллар буолан ааспыттара, онон наһаа астыммытым, онно билигин даҕаны сүрэхпэр муннук сөҥөн күндүтүк саныыбын. Онно ити үөрэх турдарыгар сылдьан эрэ бу бэйэбит сахабыт тылын, культуратын, норуоппут үгэстэрин, онно тиийэммин эмиэ атын норуокка билсиһиннэрэ наар куруук илдьэ сылдьар этибит. Ол курдук хомус да буоллун, тойук да буоллун, онно тураммыт дьэ сахалыы таҥаспытын кэтэн бараммыт, хахалыы былаахпытын тутан бараммыт, онно бэйэбит хахайбыт сирин туһунан кэпсээн, бэйэбит культурабытын көрдөрөн, наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Мин оҕо эрдэхпиттэн маннык тутатына этэр буоламмын, аны Татьяна Афанасьевна кэлэн этэр этэ, маннык туойаары турабын, маннык онно кэлэр, онно кэннибэр кэлэн хибигинэйэр, ол туһунан туой диэн этэр. Хоп диэхсэбин, онно ол туойа тураммын, темабын хайыбын, ол кини эппит тематыгар тутатына көһөрө охсобун, онно ол туһунан туойабын. Ол хада эрэ наоборот, маннык бэйэм ханыырбар үчүгэй баҕайы буолааччы сөп, тоҕо диэтэр Атын наар биири туойа турбаппылаан дьыбат да. Ону темаҕын уларыта сылдьаҕын биир өттүнэн уонна били бэйэҕэр эмиэ ханна эрэ туох хубу туһунан эт тутана хоһуй тута хоһуйуу буоллаа дии. Тута хоһуйуу диэн эмиэ бэйэтэ биир дьикти көрүҥ буолар. Хотугу улус курдук улахан бырайыакка кыайаммын уаа дьон һөҕө, махтайа бөҕө үөрэ иһиттилэр. Мин эдэр корреспонденттар баалларын билэрим билэбин гынан баран миигин онно киллэриэхтэрэ дии санаабат этим. Ол иһин ити ыҥырыы миэхэ өйдөбүл курдук хаалан хаалбыта. Арай кэлбитим, нырыы кэлбэх оҕо, араас республика муннуктарыттан, ону блин наар телевизорга көрөр эйгэм эйгэ иһэр бэйэм киирэн хааллаҕым дии. Ол аан бастакы миэхэ маннык олох наһаа ынырык үөрүүлээх, онно ынырык долгутуулаах кэм этэ. Онтон урут Кыра эрдэхпинэ, бу Хунтаар улууһугар үһүмэрдиир түһүмэххэ кытта сырыттахпына, олох кырабын, начальнай кылааска сырыттахпына, Сыанаҕа бэйэм наһаа мэник, наһаа туох этим, сытыы-хотуу биир сиргэ олорбот оҕо этим. Аны арай били дьон зрительнай залтан ийэм көрөр үһү, арай Татьяна Афанасьевна миигин хиэтэн таһаарбыт. Ону уа оҕом тугу эрэ куһаҕаны гыммыт быһыылаах дии санаабыт сэ, наһаа ынырыктык долгуйбут. Онтукай уола бу оҕо наһаа талааннаах. Бу оҕону мин бу телерадиоакадемияҕа юнкор быһыытынан, эдэр кэрэспэндьиэн быһыытынан ыҥырабын диэбит этэ. Ол онно мин отой кырабын, ону үлэһиттэри кытта маама кэсэппит, ийэм кэсэппит. Һоо, мин оҕом наһаа кыра, төрдүс кылааспын, үһүс кылааспын быһылаахту. Наһаа кыра, но онно ин ыытар кыаҕым суох, ону хатаан дьиэ суоҕа диэбит этэ, но вот инник хаастаах оҕолор кэлэллэр диэн эппиттэр этэ, но ийэм сөбүлэспэтэҕэ, аны ыыппатах этэ. Ол гынан баран иһигэр наһаа үөрбүт уонна наһаа долгуйбут улааттаҕына хаһыын эбит хайда эмитэ онно барар барара буоллар диэн баҕа санаалаах этэ. Онон то бу ийэм баҕа санаатын толорбуппуттан эмиэ бэйэм испэр астына саныыбын. Уонна онтон хаамай өйдөөн хаалбыт түгэннэрбиттэн уопсайынан туох буолар буллаа диэ. То бу оҕолор кытта билсиһим хаамай улахан ситиһии курдук буолар. Тоҕо диэтэргэ ханнык да улууска бардахпытына биһиги билэр оҕолордоохпут, билэр дьоннордоохпут. Онон араас сири-хибиири кэрийээһин оттон оҕоҕо онтон ордук туох баар буолуой күндү. Отон мин хаамай киэн туттар уһуйааччыбынан ийэм буолар. Тоҕо диэтэргин кини ийэ киһи быһыытынан оҕотун талаанын көрөн, арыйан, бу оҕом бу манныкка сыһыаннаах эбит диэн таба талааммын таба тайаммытыгар наһаа диэн үөрэбин уонна киниэхэ улаханнык махтанабын. Ону тэҥэ онон эрэ муҥурдаммакка кини араас жанрынан хайыннаран маннык ситиһиилээх оҕо сааһы, дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээтэҕэ дии. Уонна бу учууталларбар наһаа табылламмын сырыттым диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр кинилэр наһаа талааннаахтар, бу түөрт саастаахпыттан хаҕалаан уһуйуллубут буоламмын араас учууталы көрдөҕүм дии. Онон маннык хаттах эрэ олох ис киирбэх сыһыан үөскүүр этэ биһиэхэ. Ол сыһыан үрдүктүк маннык киһи сайдарыгар оҕо киһи һымнаҕас буоллаҕа дии. Ол хайдарыгар кини хайа баҕар өттүтүгэр барарыгар кинилэр наһаа күүс, тирэх, өйөбүл буолбуттара. Онон хас биирдии учууталбар наһаа диэн махтана саныыбын. Студенны сылдьаммын дьарыктанар этим. Аркадий Егоров диэн устудьуон уол ол хаҕана да устудьуон уол бэйэтэ маннык ансаамбыл группа тэринэн киниэхэ хомуска уонна маннык ырыаҕа тойукка сылдьаммын группа группанан дьарыктанар этибит бэйэбит түмсэммит ол онно сылдьан арай кини этэр давай ырыата маннык хахылыы наһаа үчүгэй унаарытан ырыата токкуйдаа диир аны ээ ээ дии диэтим даҕаны олорон бараммын тыл суруйдум ону маннык оҕону бигиир маннык хардара хаха балаҕана игин көстөр харахпар ону ол олороммун тан хаста күнү быһа маннык хин чочуйан чочуйан ти биһик ырыата диэн ырыа үөскээн таҕыста биһик ырыатын күрэхтэрэ бааллар эбит ол онно записьтаан бараммыт кэлин ити күрэхтэргэ кыттаммын эмиэ кыайыылаах үрдүк аатын хүппүтүм биэбэйик 2018 онно кыыспын кэтэһэ сылдьабын оҕо күүтэ сылдьар этим уонна ол онно ээ маннык ырыалаахпын дии диэммин ол онон кытынным уонна эмиэ дьоҥҥо наһаа истэригэр киирбит этэ бу матыып матыыбын тылын бэйэм токуйдаабытым онтон бу билигин уолбун иккис оҕобун оҕолонон олороммун арай оҕолор түүн туйбаттар бытта аны киһи били айар кут эмиэ түүн киирэрди дьэ ол оҕобун бигии дьаммын арай мелодия киирэр ол мелодия хайда эрэ маннык чэ хин хин хас да күн испэр иэйиллэ сырытта онтон Атахтар умнан кээһиэм диэммин бэйэм музыкальнай иин үөрэҕим уһукпуллаа дии маннык нотаны иин тиһэр онон диктофоҥҥа устабын мелодиябын умнан кээһиэм диэммин ааһа дьэ оннук курдук хас да күн киирэ сырытта онтон биир үтүө күн арай тыллар киирэллэр ол тыллар киирдилэр даҕаны аны иккис оҕо биэбэйдиир утутар ырыаны Аха. Оҕо биэбэйдиир ырыаны хайаатым. Хуруйан таһаардым, оҥорон таһаардым иэйи киирэн. Утуй, утуй, чычааҕым, мин кыракый биэбэйим. Эбэ эһэ үөрүтэ, мурун бүөтэ кырата. Мин сүрэҕим чопчута, ыллыыр ырыа мымыта. Ийэ аҕа таптаһала инникигэ эрэлэ диэн быһа тардан тинник ырыа буолуохтаах. Билигин буоллаҕына оттон хоторуннан онтукайбын өссө хайыннаран бараммын эмиэ ырыа гынан кынаттаан таһаарыам этэ диэн баҕа санаалаахпын. Аан бастаан уһуруйбут хоһоонум алта хастаахпар этэ. Ону остуол анныгар киирэн олороммун, ол мин маннык хайда эрэ били творческай эйгэм диэбит курдук миэстэтэһэ, ол маннык полкалардаах, кинигэлэрдээх, ол онно киирэн олороммун арай хоһоон уруйдум. Онтукайым наһаа дьикти тыллардаах, алта хаастаах оҕоҕо туох даҕаны ол хорох тылын бэйэм да билбэппин, туох диэн тыл эбитэ буоллар, аны маннык хаҕаланар этэ. Абалыыс атынан айаннаан иһэллэр биһиги саллааттарбыт. Барабааммыт тыаһа улаатта, улааттар улаатан иһэр. Ол кэнниттэн ол барабаан тыаһа маннык кыччыырын туһунан тыллардаах. Ону үчүгэйдик өйдөөбөппүн тылын. Ону абалыыс атынан айаннаан иһэллэр биһиги халлааттарбыт диэн. Наһаа дьикти тыллардаах этэ. Ону бэйэм хуруйабын, алта хаспар хуруйабын, онно ол хуруйдум. Ону ийэм уурбут этэ хуруйбуппун, онтон кэлин ол онтукпун үчүгэйдик маннык тиһэммит тэтэрээттээхпин. Ол онно айымньыларбын хуруйан иһэбин. Онон ол оскуола хаспар ньук олорон эрэ били наада диэн тылтан иһиттэрэммин бэйэм киэһэ олороммун лампа уотугар олорон иэйим киирэн хуруйар этим. Онтон бу кэлин улаатан бараммын тан иэйиим үксүн дьиэҕэ дьиэҕэ олорор кэммэр киирэр. Но бэйэм эмиэ оҕотоҕун хааллахпына, эбэтэр эмиэ ити түүн оҕобун бигии хитаммын, тыллар киирэллэр, эмиэ ханаалар үөскүүллэр. Онтон урут даҕаны билигин даҕаны иһин биир киэһээҥҥи өттүгэр киирэр эбит иэйии. Уонна то үксүн маннык мээнэ сылдьан эрэ холобур дьоҥҥо араастаан киирэр буоллаа дии ким эбит холу үөрдэҕинэ дуу хомойдоҕуна дуу диэбит курдук диэн но миэхэ эмиэ хороҕор санааҕыллардахпына хомойдохпуна эмиэ иэйим киирээччи онон тон араастаан киирэр хаһан баҕар хайдах баҕар балаһыанньаҕа киирэн хаалан сөп но үксүн хоҕотоҕун ырыттаххына киирэр эбит. Эдэрчэгэн састаргы, эдэрчэгэн састаргы, илиилэртэн сэттиһэн, илиилэртэн сэттиһэн, эргичиһэ хамсаммыт, эргичиһэ хамсаммыт, эйэкэйдэн бэриэҕи, эйэкэйдэн бэриэҕи, үрүҥ күммүт анныга, үрүҥ күммүт анныга. Аты бу кэлэр кэнчээри ыччаттарга баҕарыам этэ туохтан да толлумаҥ, бэйэҕитин көрдөөн, сүрэххит, өйгүт, санааҕыт биир буоллун уонна таба таайан талааҥҥытын сөптөөхтүк туһаныҥ диэн бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын уонна төрөппүттэр оҕолоргутун өйөөҥ, өйдөөҥ уонна кинилэр эмиэ талааннарын көрөҥҥүт, сөптөөхтүк халайаҥҥыт, бэйэлэрин баҕа санааларын, суолларын сөптөөхтүк буларгытыгар күүс-көмө буолуҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна туох баар үчүгэйи үтүө санааҕыт кынаттана турдун, баҕа санааҕыт туола турдун, туругура турдун диэммин алгыс тойуктан быһа тардан туойуом. Баҕа санаҕыт барыгар дин айары тутар артыккыт хаҕас буоллун нөрүөн нөргүй буолуохтун. Биллэн турар, махтаныам этэ Хотугу сулус учууталларбар, уонна туох баар Хотугу сулус телерадиоакадемия үлэһиттэригэр уонна бу салайааччыбытыгар Татьяна Афанасьевна Гоголеваҕа. Тоҕо диэтэр бу оҕо талаанын сөптөөхтүк арыйан, таба көрөн, бу араас элбэх бырайыактарга сиэтэ сылдьан кытыннаран, бу маннык үрдүк үктэлгэ таһаарбыттарыгар улаханнык ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын.